Nes i erioed fwrw fy ngŵr o'r blaen, nag unrhyw ddyn arall o ran hynny, na menyw, dyw e ddim yn fy natur i. Ond, maen nhw'n dweud bod gan bawb y gallu i ladd os ych chi wedi cael eich gwthio ddigon. A dyw a hwyr, wi wedi cael fy ngwthio i aml y dibyn a drosto fe. Yna pam wi wedi penderfynu pobi, i gael fy meddwl oddi ar y tywyllwch sy'n dal i gau amdanau, ac i dreal ail greu'r wefr o'n i'n gael gyda Kevin wrth i ni bobi gyda'n gilydd, a nid ei ffefryn, sef Teisen Victoria. A dyma fi'n bwrw'r wyau, fesul un, mewn i'r menyn, a'r siwgr nawr gan fod heddi'n ddiwrnod arbennig a diwrnod i ddathlu ei ganlyniadau fydde wedi bod, a nad yw hynny'n bosib nawr, ond dwi'n dal moyn neud y deisen, fel rhyw fath o deyrnged neu gofnod, neu rhyw daith bleserus yn fy mhen, neu siwr fod i gadw ni'n anenfisi, i fynd a'n meddwl i bant o beth nes i bore yma.